Oke guys, sahabat kita dimanapun berada, inilah Nasar. Bawa itu lama, tanggung. Pasak kabar nanti. Pasak kabar, Oke sahabat kita sudah mendekati titik lokasi, yaitu air terjun yang sudah kedengaran gemericik suara airnya. Tuh Anda bisa lihat. Oke guys, inilah lokasi dimana yang kami tuju, yaitu air terjun. Wisata alam air terjun